بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. والصلاة والسلام على أشرف المرسلين محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Лъица руччабазул фитналъул бицунеб бакӀалъ тун букӀана хадарс. Хадубги абулебго, тӀалъулила чӀужугӀадамалда гьелъие къватӀие лъугьине бокьараб мехаца рокъоса къватӀиеха. Жинго кинабниги черх бахчизе гьелъ гӀадамазул берадаса къватӀие лъунеб мехацаха. Аварагас абуго, саллаллагьу гӀалайгьи ва салламас, Адамил лъимадуе хъвалила мунагьха, хъвалила зинаялъул мунагьалъул бутӀа. Гьеб къиямасеб къоялъ, гьеле гьеб хъвараб гьеб зинаялъул мунагьалъул бутӀа жинде щвезеги гьелъул жинде жазаги гьабзеги чара гьечӀогунха. Гьанже ва бутӀа, зинаялъул бутӀайилан абураб жо, жинца бицунебго аварагас щиб жо балиха? Берал, гьезул зина бугила балагьи, гьебха ва зинаялъул мунагьалъул бутӀа. ХӀарамаб бакӀалъе балагьи. ГӀиндузул, гьезул зина бугила шаргӀалъ беццулареб, шаргӀалъ хӀарам гьабураб жо гӀенекки. МацӀ, гьелъул зина бугила калам, я диналъе, я дуниялалъе пайда гьечӀеб жо бицин. Квер, гьелъул зина бугила гьебго хӀарамаб бакӀалъ жинцо квер бегьиха, хӀалтӀизабураб квер. ХӀетӀе, гьелъул зина бугила гьебго хӀарамаб бакӀалъ жинца гъоб лъей, гали лъейха, гьеб бакӀалъ, хӀарамаб бакӀалъ. РакӀ, гьединго гьеб рекӀелъеги бачӀулеб, лъееги бокьулила хӀалалаб гуреб хӀарамаб жоха. Гьединцинги гьеб ракӀалъеги бокьун, гьеб ракӀалъ бокьараб жода нахъе битлъун, гъосул гъоб гӀавраталъ, ай, гъосул зина гьабуни, уже гъолъулцинги зиналдеги вачунаха. Даса жо нахъе рикӀкӀалъани рекӀелъе бачӀараб жоха. РикӀкӀалъани къварилъи букӀунарелъул гьесие. Амма рекӀелъе бачӀараб жо, рекӀее бокьараб жоги гьабун, хадуб гьагъав чиясин гьаб къабихӀаб иш гьабуни, гьагъалъухъ гьесие мунагь букӀунаха. Гьеб бугила доб Адамил лъимадуе буго бутӀа гьаб зиналъул мунагьалдаса, гьаб щибаб лагаялъулха. Хадубги аварагас абуго, саллаллагьу гӀалайгьи ва салламас, щивав Адамил лъимадуе буго гьебго бутӀа зиналдаса. Бераца зина гьабула, гьеле гьебго бицунебго аварагас гьесул балагьи, хӀарамаб бакӀалъ гьеб зина буго, квераца гьабула, гьебго хӀарамаб бакӀалъел кверал нилъеца цинги хӀалтӀизари, гьеб гьелъул зина буго, хӀатӀазул хӀарамаб бакӀалъ гьеб лъей зина буго, цинги ракӀ, гьелеб нилъецаго бицараб, рекӀелъе бачӀун гьелъул, гьеб рекӀелъе бачӀун гьесул бокьул гьеб къабихӀаб иша, гьеб къабихӀаб иша гьеб рекӀелда нахъе битлъун гьабуни, гьеб цинги кӀудиябго мунагьалде сверулаха. Гьедин абулаго аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва салламас. Аварагас жиндирго яс ФатӀиматиде абулаго, радияллагьу тагӀала гӀангьаялде, цӀехола буго аварагас жиндирго яс ФатӀиматидеха. ЧӀужугӀадамалъе лъикӀаб жо щибила? Бищун лъикӀаб жо щибилаха чӀужугӀадамалъе? ФатӀиматица абулаго, радияллагьу тагӀала гӀангьаялъ, бихьинчи гьелдаги вихьунгутӀизе, бихьинчиясда гьейги йихьунгутӀизе. Гьеб бугила чӀужугӀадамалъе бищун лъикӀаб жо. Ай, рикӀкӀад йикӀинеха бихьинадаса. Аварагасин каранде къанила гъой, гъодинаб гъолъ жаваб кьураб мехаца. ФатӀимат, радияллагьу тагӀала гӀангьа, гъолъги абунила цинги, аварагасги абуна, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллама, цоцадаса зуррият бугилаха, ай, жиндирха яс, жиндаса жиндир кесек бугилаха, абунила. Цинги цӀакъ берцин ккана аварагасе, саллаллагьу гӀалайгьи ва салламасе, гьаб аварагас гьай ФатӀиматасе кьураб жавабха. Ва асхӀабзабаца, радияллагьу тагӀала гӀангьум ажмагӀин, гьанчо нилъер гӀадин рукъзал гурелъул гьеб мехаца ракӀараб, цо гьоркьосан жо бихьулел, кьватӀалаби ругел, гьединавщинал рукъзал, гьитӀинал гьагъаб, хӀатта гьагъал гордабицинха жидерго рукъзалда рукӀарал рахчуланила гъоз. Гьагъаб бакӀалъан руччаби къватӀирехун бихьинахъ балагьунгутӀизе, бихьиназда бер руччабазул речӀчӀунгутӀизеха. МугӀаз бин Жабалда, радияллагьу тагӀала гӀангьуясда, жиндирго хъизан хьанила гордунисанги балагьун къватӀиехунха. Гьагъаб бакӀалъ гъой йихьараб мехаца, гьагъаб гордуниса къватӀиехун ялан гъой йихьараб мехаца кьабунила гъосулда. Гьанихун щибабзелигенха. Ай, гъол руччаби цӀунунха гьадинаб жоса. Гьанже ахирисеб тӀахьил хатимат тӀехь лъугьинабул гӀадин буго гӀалимас, рахӀимагьуллагьу тагӀалас, гьелебго общий ахӀвал-хӀалалъул бицун. Гьанже гьасби гьаниб бицунабги ахӀвал-хӀал буго 100 сон цебе ккун букӀарабха. Гьав вуго 100 сон цевеккун вукӀарав гӀалимчи, гьас бицунеб буго дуда лъайила. Гьаб заманалда, ай 100 сон цевеккунха, гьелдаса гьанчи вообще гуги вукӀинарищха, гьеб руччабаде тӀаде бачӀун бугила, руччабалъ вообще тӀибитӀун бугила гъолоб табарруж. Ай, жедерго берцинлъи загьирги гьабун, цинги жедерго къаркъала лугби цереги лъун руччаба бихьинада цере рахъи, бихьинада рихьизари. Гьебго нич дагьлъи. Расги гьечӀогун бихьинада гьоркьосан, нич гьечӀогун руччаби хьвади, гъолда гъорлъ журагъуран рукӀиха. Цинги гьединго машгидада жанире рачӀунеб мехалъ гъораги расги нич гьечӀогун гъо бихьиназул рядада гьоркьосан ин къад, къаси мехалъ бугони именно цо канлъи бугеб бакӀалъехун, именно канлъи бугеб бакӀалъехун гьав руччаби ин, гьагъа бакӀал жалго рихьизеха. Гьеб жо бугила руччабалъ гӀемерлъун жидерго гъо берцинлъи бихьизабизейила абун. Гьанже гӀалимзабаца абунила, чӀужугӀадамалъ лъабго хасият загьир гьабуни, гьелде къахӀбайила абулел, гьанже валлагь гьаб рагӀи нилъер бачӀараб гӀарабалдасанха. Нилъеца абулеб хъахӀбайила абулеб рагӀиха. Лъабго хасият чӀужугӀадамалъул бугеб чӀужуха гьелде гьадилан абулила. Гьеб лъикӀаб гьечӀеб цӀарха, нилъеца хӀалтӀизабулеб цӀар буго гьаб именно гӀарабазулха. Къад къватӀие яхъин тӀоцебесеб хасият. Жиндирго гъол лугби цереги лъун, къачӀа-кӀатӀан цинги бихьинада гьоркьосан яхъин къватӀие. КӀиабилеб, гьеле гьебго чияр руччабаде жиго йихьизайи, рихьулеб бакӀалъан гьадин хьвади. Лъабабилеб, гьебго къватӀи къад къоракьада гъоб чияр гъо руччабиги киналго ругеб мехалъ, рокъо гьечӀо гӀемерца къватӀиги мехалъ гьаракь борхун йикӀин. Ай цогияда, чияр бихьинада рагӀинедухъ. Гьаракь борхун гьагъадин ахӀи-хӀуруда чӀужугӀадан йикӀинха. Гьей чӀужу жиго, лъикӀа чӀужу йигониги, лал, гъошал сипатал гьалъулъ ругони, цӀунарай цинги йигонигиха, гьагъай чӀужуялда лагъаб цӀар абулила. Щайила гъош ягула жиго гъой лъикӀал гурел руччабазда релълъенаял вукӀила гъолъ. Релълъенаялъха. Гьелъ аварагас абуна, саллаллагьу гӀалайгьи вассаламас, гьагъай гъодинайгун гьал хасиятал гъай чӀужугӀадамалъулъ ругони, гъодилан абулев гъоди жиго гъолда релълъенав йикӀиналъ. Гьелъ аварагас абуна, саллаллагьу гӀалайгьи вассаламас, щив чи вугониги жив цо къавмалда релълъарав, гьев гьездаса вукӀунила. Цинги чӀужугӀадамалъ лъикӀа гурел руччабазда жиго релълъенав лайкӀуна, гъой гъоздаса йикӀуна, гъоле гъоб цӀар щолила гъолъиеха. Къиямасеб къоялъги рес букӀуна лагъадинал, лъикӀал гьечӀел руччабигун цадахъ чӀужугӀадан яхъиназеха. Гъов бокьараб къавмалда релълъенлъи гьаби. ХӀадисалъ шархӀ буго гӀалимзабаца, ратӀлилъ букӀа гъоб, гъозул цо-цо пишаялъулъ букӀа гъоб, релълъенлъи гьабиха. Мисалалъе, чияс лъикӀал гӀадамазда релълъенлъи гьабуни, гьав чиги кӀодо гьавула, гьав чиги хира гьавула. Цинги фасикъзабазда чияс жуго релълъен гьавуни, гьес гьевги кӀодо гьавуларо. Гъоб Муса аварагасул заманадаго къиса нилъеда лъалаха кинадаго. Муса аварагасул ретӀелги ретӀун, гъосул чалмаги къан, гьаниб квас-квас кверидаги жемун, ФиргӀавн велъанхъизавазе Муса аварагасул гьабула вукӀунев вукӀар гъов чи. ФиргӀавнги ФиргӀавнил къавмги велъанхъизавазеха. Муса аварагасда релълъенлъи гьабун, Муса аварагасул гьабун, гъосул походка гьабун Муса аварагасул. Гьагъаб Аллагьас гъол лъелъ гъал гӀанкъараб мехалъ лагъав чи хвасарлъанила. Гьагъа Муса аварагасда релълъенлъи гьабулев вукӀаравха, лагъадинаб релълъенлъиялъцин гъосие пайда гьабунха. Гьебго жо цинги релълъенлъи гьабуни лъикӀал чагӀада, лъикӀадаса хъвалила вукӀунел гъозасул, квешал чагӀада релълъенлъи гьабуни, кигӀан живго лъикӀав вугониги, гъоб именно гъол квешал чагӀаца пишаби гьабулечӀун цо релълъенлъи гъосозда гьабула бугони, сундулъ бугониги, гьагъадаса вукӀунел, гьебго жо гьай чӀужугӀадамалъеги бугилаха, гьелъ бугилавцин гъоздасайила абулаха. Кинилаха букӀунарила, рес букӀунарила цинги лъикӀ нич бугей, дин бугей чӀужугӀадан рази йикӀине жиндего гьаб цӀар щвеялдасаха. Ай жиндего гьаб цӀар щвеялдаса рикӀкӀалъула чӀужугӀадан, гьагъал сифаталдасаги рикӀкӀалъула чӀужугӀаданха. Рекъолила цинги, тӀалъулила Аллагьасукьа хӀинкъарав чиясе, аварагасукьа хӀинкъулев чиясе, жиндир цо къартӀ бугев чиясе, бихьинчиясеха, къартӀ жиндирги бугев Аллагьасукьа хӀинкъулев чиясе жиндирго агьлу цӀунизе. КъватӀире рокъоса гъурахъиналдаса гьагъаб жидерго лугби цереги лъун къачӀа-кӀатӀан гъол бихьиназул берал тӀаде цӀаледухъ, ай, шаргӀалъ гьукъараб куцалъ къватӀире руччаби рахъине толарилаха, Аллагьасукьаги хӀинкъулел, рекъолила, тӀалъулел гьезда, гьел риччангурцӀи къватӀире рахъинеха. Аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи вассаламас, руччабазе изну кьолаан, къватӀире рахъине, праздникацаха. КъватӀире рахъине изну кьеги, нилъеда лъалаха, аварагасул руччаби кин къватӀире рахъунел рукӀаралиха. КъватӀире рахъине чӀужугӀадамалъе бегьула. Росасул изнугун цадахъ, ну, цохӀо росасул изну гӀоларо. ШаргӀалда кколеб къагӀидаялда гъой къватӀие яхъунайгуниха. КъватӀие яхъине бегьула чӀужугӀаданха. Гьединго рекъола руччабазе къватӀире рахъун гуртӀизе, кутака цо кӀвар бугеб жоялъе гурониха. Нилъеца рицана кӀвар бугеб жо. ХӀатта хасго мисалалъе бищун кӀвар бугеб жоялъ рикӀкӀуна гъоб гӀелму лъазабизе. Гьеб тӀадаб буго къватӀие яхъин, росасе вообще гъой гьукъизеги гьечӀо ихтияр. Росас гъоде малъулеб гьечӀони, жинда лъазе кколеб жоха. Гьединан къватӀие яхъани чӀужугӀадан, шаргӀалда ретӀа-къан цӀунзе цӀунха, гьебго тӀадаб буго гьелда, жиндирго берал цӀунизе бихьинахъ балагьиялдаса. Нилъеда цебеца цоги-цоги жоха, гьаб кинабго жогун цадахъха. Гьаб кинабго жоги цӀуничӀогун, къватӀире рахъуна руго нилъеда лъалаха цебе, нилъеца бицана тӀад юссинегӀаналъун тавбу гьабзеян малаикзабаца, кинавниги малаикзабаца ракьалда тӀад бугебщинаб жо жундуцаги гӀадамаца хуцӀана гӀана кьолел гьедина чӀужугӀадамалъеха. Гьединго гьев бихьинчиясе тӀадаб бугила кутакалдаго кӀвар гьабизе гьел руччаби цӀунизе. Хасго лавуго гьав гӀалимас, 100 хадусон цевеккунха, гьаб заманалъила. Такъсирлъи гьабунгутӀизе гьеб гъоб жоялъухъ, цӀунеялъухъ жинда кӀолеб жоялъулъха. Гьеб цӀунезе кколел гьезха. Гьезиеги изну кьечӀого мукӀине, къватӀире рахъине. МахӀрамиялгун цадахъ, рокъоса къватӀире рахъине, махӀрамиялгун цадахъ гурогун, ялъун цо руччабазул, божи бугел руччабазул къокъагун гурогунха, къватӀире рахъине. Гьединаган цӀунзе кколел гьелха. ВалхӀамдулиллагьи раббил гӀаламин, тажакъанун тастилха.